King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios kekatamu pung pigunaman, ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligayang pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligayang pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangayuli na banua ning anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayupapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligayang pangkorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayupapastol. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumang panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnan ning malalam dalan keng mangatatangis keni king karnan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu. Ampon nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu, o malugud, o mapakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampo ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi king kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at uli ning kamtan ning pangaku ra, uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Siklod tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kampilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatsat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ning sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagunan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Arielson Pineda, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Ruby Galang, a manuknangan Saguin, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king June 19, 2022, a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Mark Edison Chua, a manuknangan Juliana, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Cristel Erica C., a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king June 19, 2022, a maganap king Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Mr. Jason Regala, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Eliza Caparas, a manuknangan Masantol, Pampanga, makasadyang kasal king June 3, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Antimurin, Mr. Rafi Dabu, a manuknangan Bekuran, Santa Rita, Pampanga, at Miss Jorna Shalmar Manliklik, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king June 26, 2022, a maganap king Santa Rita de Cascia Parish, San Jose, Santa Rita, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing diakono a ume miordinan anting pari. Yabe tala naman king panalangin tamu ding diakonong magsadyang miordinan anting pari. Reverendo Carl Louis Lumanog Kabigting, anak da ri Mr. Noli Kabigting at Miss Teresita Lumanog. Makatakdang miordinan king June 9, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Santa Ana Parish, Santa Ana, Pampanga. Reverendo Gian Peña Sagum, anak da ri Mr. Joseph Sagum at Mrs. Estrella Peña, makatakdang miordinan king June 10, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king San Luis Gonzaga Parish, San Luis, Pampanga. Reverendo Maverick Angelo Mangalino Pelayo, anak da ri Mr. Joseph Pelayo at Mrs. Janet Mangalino, makatakdang miordinan king June 13, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king San Andres Apostol Parish, Pescadores, Candaba, Pampanga. Reverendo Jasper Lawrence Canlapan Sanita, a anak da ri Mr. Angelito Sanita at Mrs. Karen Canlapan. Makatakdang miordinan king June 16, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Reverendo Erwin Justin Canlas Pineda, anak da ri Mr. Edwin Pineda at Mrs. Edna Canlas. Makatakdang miordinan king June 17, 2022, alas 9 ning abak, maganap king Christ the Prince of Peace Parish, Mawake Resettlement Center, Mabalacat City, Pampanga. Antimurin, Reverendo Justin Gania Gatus, anak da ri Mr. Carlos Gatus at Mrs. Josefina Gania, makatakdang miordinan king June 28, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mr. and Mrs. Romerico Dizon, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Alfie Dungca, Renz Anthony Malang, Order of the Ultimum Adorem, Paul Diony Tolentino, Kasupanan family, Jaime and Marius La Forteza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Odyssey Dwin Severino, Narciso and Shelly Garcia, Jover Sarmiento, Aldrin John Balingit, Alicia Cunanan, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Jethro Ginto, Romalyn and Rachel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Susan Pamintuan, kambe da ring karelang familia. Para king 5th birthday nang Oseo Jessen Sarmiento, para king 60th birthday nang Teresita Gopez, para king 62nd birthday nang Almario Gopez. King safe travel da ri Jake, Karen, and Jelaine, Daisy and Aidan, Christian Joshua Sibug. Para king quick recovery da ri Francisca Lampa, Marites Paruli. Para king complete healing nang Angelica Clark. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Ernesto Samia king kayang death anniversary, Chito Jr., Rogelio, Lucia king karelang 40 days, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Francisco, Alvin, Nicolasa, Teresita, Marivic, Connie, Eugenia, Pepito, Octavio, Esperanza, Edgardo, Jesus, Richard, Lydia, Ronald, Darwin, Benita, Nino, Asuncion, Rafael, Mariano, Isabel, Emelita, Alvin, Agapito, Felita, Florencio, Flora, Elena, Josefina, Teresita, Irene, Domingo, William, Fernando, Dominga, Castor, Apung Pilu, Apung Seding, Oscar, Fortunata, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana ngeni king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Antimong metung a familia pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Alleluia, alleluia. Magkantang mayung dalit king Ginu. Lunusan yu ding marangle at sablang tanaman, mikuli sa king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni tuku tamu king Ginu. Meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ibie tamu. Alang anggang kapurian inaul tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu. Purian ya king masayang pamisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu. Sasamba king Ginung Dios king kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Ustan yung tumula ya ing banua. Ustan yung tumula ya ing yatu. Ustan yu ding marangle at sablang tanaman. Mikuli sa king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni tuku tamu king Ginu. Meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ibie tamu. Alang anggang kapurian inaul tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Ing Ginu dinan na katang bayung kautusan, ngana, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan, kapatad ming mangailangan. Matampa ing kekang lelakan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit. Pagkaluban mu keng siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaba niting panaun ning tula. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo at i Bernabe mibalik la karing Antioquia, Pisidia, kaybat dang pepaindalan Listra ampon karin Iconio. Pepasiknangan do lub ding alagad a disnan da karin at inusukan dong manatili king kasalpantayanan. Kailangan ta ngan dumalan dakal a kasakitan, ngarang sinabi, bayu ta milub king kayarian ning Dios. King balang metung karing iglesia, tinuldu lang makatuang talapanibala, at kambe ning pamanalangin at pamag-ayunu, peniwala ro king Ginu a karelang panaligan. Dinalan la Pisidia at miras la Panfilia, kaybat dang penaral ing amanu ning Dios karin Perge, tinaglus lang linuslus karin Atalia. Manibat Atalia miglayag lang pabalik Antioquia, nung nu la kamumulan mepanibala king grasya ning Dios, para king obrang ngeni ikua ra nang lubus agampanan. Inyang miras la Antioquia, tinipun do ring miembru ning iglesia, at belita ra ngan ing sablang depat ning Dios karela. At nung makananu neng diklat ning Dios karing paganu, ing dalan painturu king kasalpantayanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat da. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Ipakilala da la ring sabla ding mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamagari mu alang kapupusan, Ari ka kapilan man. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kanakung Dios at Ari. Pamamasan ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit ke ing metung a bayung banua, at ing metung a bayung yatu. Ala ne ing sadyang banua't yatu, ala ne naman ing dayat manat. At ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, titipa yang ibat banua, ibat king Dios. Anti ya mu ing babaing kakasal, makagayak ya ban salubung king lalaking maging asawa na. Kabud-abud dimdam ke ing masikan a siwalang ibat king trono, ngana: Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau, manuknangan yang kayabe ring tau, at maging bale na la. Akayabe re ing Dios, at iya ing maging Dios da. Pulisan na ing lua ring mata ra, mawala na ing kamatayan, ing kalungkutan, tangis, at kaplas, uling ding bage sadya linipas na la. Ngening sinabi nitang makalukluk king trono, Ngeni ibayu ku ing sablang bage. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Bibie ke kekayu ing metung a bayung kautusan, mikakalugud kayu, antimo ning makananu ra kong liguran. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kalako nang Judas, sinabi nang Jesus, "Ngeni, mipaligaya ne ing Anak ning Tau, at king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios. Nung king kapamilatan na mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan ne agad ing Anak ning Tau. Anak ko, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu. Nung makananu ra kong liguran, makanyan kayu naman mikakalugud. Abalu ra ring sablang tau king alagad da kayu, nung mikakalugud kayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Sabi ku pin pu kekayu, dininan na katang bayung kautusan ning Ginu. Nanu ya pu kasi? Mikakalugud kayu. Malagwa ya mu, ne? Mikakalugud kayu. Pwede luguran da ka anggang bisa ko. Luguran da ka anggang kaluguran mu ku, ne? Luguran da ka anggang agyu ku. O kaya luguran da ka anggang atin kung apapala keka. Makanta ya. E wari, sabi na mikakalugud kayu. Pwede makanta ya siguro. Kapamu, kapamu. Balamu sinyortkat ye ye. Bakit? Ing sinabi na kasi ning Ginu, ustu ya, nanu ing bayung kautusan? Antimo nung makananu ra kong liguran. And that will make a very big difference. Karin ya pu nagkakatalo, ngana pin. Anyang sabian nang antimo nung makananu ra kong liguran. Bakit? Makananu na katang liguran ning Apung Ginu? E wari pu inatsat ne ing gamat na king krus at mete ya. Dinau ne ing bie na uli ning maragul nang lugud para kekatamu. Nya pin, He gave us an example. Binie ne kekatamu ing halimbawa. Balamu mu, binie ne ing padrun, ngana. O ining paralan na ning pamaglugud, e mu itang buri yu. Nune, antimo nung makananu ra kong liguran. Kasi pu nung makanta ya, malagwa mu yan. Halimbawa, paglutu mu na ku kare-kare, ngaku mu. Mu naman sinabi nung makananu ya lulutu ing kare-kare. Sige, pisamput-samput mu. Kebit mu ing gule, kebit mu ing peanut butter, kaybat bilug mu ing babi. Oo, makalawe ku ngan kaku keng babi. Pero kaybat na nita, pebukal me, lutu ne. Ustu ne kanta ing kare-kare. Apung Dole, ustu ya kanta? Ali ya ne. Ne Apung Dole. E, makanta ne. Ali ya pu. Mali ya kanita. Pero nung ngamu mu, paglutu mu na ku kare-kare, o ining recipe. Turu ne keka makananu meng ilutu ing kare-kare. Ah, medyo sasakit ya. Kasi kailangan meng tukyan, pati ingredients, pati itang paralan ning pamaglutu, kailangan mung tukyan nung nang makasulat karin. Mengari mu halimbawa, gawa mu na kung bale, ngamu. Kaybat ginawa kang kuadradu. Apat ya katumpak a hollow blocks. Dininan meng bubungan. Kaybat, o ya na pu ing bale yu, amo, ngamu. Kural yang babi yan. Pero Ginu ku, e ya pu para kanaku, ne pu. Aliwa ya ing buri ku, ngaku keka. Binie ke keka, gawa mu kung bale, o ining plano. Aro, masakit ya. Kasi sabian na keka, nu anti ya alwalas, nu anti ya katas, nanung gamitan materialis, at maka-specify ngan karin. So, magustu ya nung nanu ing gawan mu. Halimbawa, sabian ku keka, "Oy, mana, ika pala, tayi mu na ku sutana," ngaku. Sinali ka keta king tiyanggi, maputing tela, 2 yarda. Yan, lumanu ka, e, mipagyu kaku ing 2 yarda. Ale? Ale? O. E me apamagyu. Pero nung ngamu mu, dadala ke ing sutana ku, tsaka ku sabian keka, "Apusan me ini," ngaku. Ah, masakit yang bagya. Pero ustu ya, bandang tauli. O yan ing bayu nang kautusan ning Apung Ginu. mikakalugud kayu, ngana. Pero it does not end there. Antimo nung makananu ra kong liguran. Ot bayu ya ining kautusan a ini? Kasi, ing matuang kautusan, ya pin itang pisasabian ta nandin. Luguran da ka anggang pogi ka, anggang malagu ka, anggang sexy ka, anggang macho ka. Pero nung medyu lampe-lampe na ing kekang bilbil, mengulubut na ka mata, maputi na ing buak mu, ay, ali na. Ya pin nganang Rey Valera, "Mamahalin kita maging," sintunadu no naman. Kasi bage, minuna ku megsintunadu, e ne pu. Kasi aliwa ita ing kakanta ku, ing kakanta ku itang, "Kahit maputi na ang buhok ko," ne pu. Makantang kadua, o itang mipauna ya mu, "Mamahalin kita maging sino ka man." Kasi ing pamaglugud ning Apung Ginu, e ya tungkul kekatamu. E tungkul ketang gelingan tamu, kayapan tamu, ganaka tamu, kabanalan tamu. Wa, tutu, makasaup yan at ikakatula na ning Apung Ginu. Pero it's all about Him. Ing malugud a Ginu, na agyu nang ibie ing keyang sarili, tanda ning maragul nang lugud kekatamu. Pati na karetang magtaksil keya, pati na karetang maglakwan keya, pati na retang linapastangan keya, pati na pu kang Judas a kening ebanghelyu liguran na angga king katataulian. O yan ing lugud na ning Ginu kekatamu. At ini mayakit mu naman kekatamu. Bibiayan ta na ini. Muna potang miyabe ya ing lalaki ampo ing babai king sakramentu na ning kasal. Ngakung bare sasabi karela, "The love of God is a love of offering, not owning." Ulitan ke, offering, not owning. Kasi neng kai potang kaluguran ke yan, kaku ya yan, ngana. Keka ya, bandi mu ya, gawan mu ing buri mung gawan. Ali, sung linugud ka, ibie mu ing sarili mu. Ipagkalub me ing sarili mu. Muna kareng miasawa, ngaku pin, they will offer their lives for each other. Datang ing aldo mikayanak la, aro, Dios ku, karin da ne naman idaun ing bie ra, ing sarili ra. Yampang neng kai masakit, agyang neng kai e man kalugud-lugud ing anak, luguran ne pa mu rin. Yan neng kai reng pengari e wari, "Uy, menganak na ka pala, wa, mu, ining anak ku, kalagu na," ngana. Kaya akin, "We," nga mu, "mitakutan ka. Balamu tiyanak ya, pero para kaya uling anak ne, ay, malagu ya." Para kaya, yang pekamalagung anak ne pu. Makanyan ya, luguran ne agyang pang nanu ya itsura ing anak na. O makanyan mu naman e wari, pota pung e gana-gana, pigkalub mu kareng anak mu. Pota waring sabian mu karela, "O nak, second year college na ka ne, ing megastus ku magumpisang mipanganak ka, 1,325,942." Singilan ya. Ali me, ne pu. E gana-gana, misulat ngan keng danum, pero binye mu ngan ing e gana-gana. Neng kai masakit na, neng kai pu e wari atin na kang panamdaman, masakit ka halimbawa, sabian mu, "Ay, talakad ka pa mu rin. Mag-obra ka pa mu rin." Bakit? Pigaganakan mu la ninung lingun karela. Paglutu mu pa mu rin, paglinis mu pa mu rin. Balak malagnat ka. Ay, basta para keng pamilya, pagkapilitan na pa mu rin. This is the kind of love na buri na ning Apung Ginu. Mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kong liguran. Masakit ya, pero manyaman ya. Ale? Pengari, potang akit yung successful no reng anak mu. Kasakit mu delanan, pero kanyaman naman keng pakiramdam. O yan ing lugud na ning Dios kekatamu. Tutu, migkasakit ya, pero potang makibat tamu ketang lugud nang ita, kanyaman na. At o ining panagkat nang lugud kekatamu ning Ginu. Uling ing Ginu anyang linugud ya, e na linawe nanu ya ing lahi. E na linawe nung makananu ya kabuluk. E na linawe makananu ya katsura. E na linawe nung atin yang pakinabang karela. Basta linugud ya. Basta makanta ya ing lugud na. Basta kaluguran da ka, ne? mikakalugud kayu, ngana ning Ginu. Nyang Lunes, meyari neng eleksyon. Pangamartis mu, halus balu ta no reng sinambut. Keng ebanghelyo ngana, kalako nang Judas. Meko ne i Judas ne. Yari na. Paburen ta na. Ing amanu ning Apung Ginu, mikakalugud tamu. Agyang pang nanu kang kolor, agyang nanu ya pa ing prinsipyu mu, agyang nanu ya pa ing kapanwalan mu, bandang tauli, yari na ing sabla, meko ne i Judas, yari na ing kaingenan ning politika, yari na ing kaguluan, yari na ing pate-pate king politika, sana yari na. At what is now the challenge of Jesus? Mikakalugud tamu. Tanggapan tamu nanu man ing meging hatul. At bandang tauli ing importante, mikakalugud tamu. At panwala ta na king Apung Ginu ing sabla. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning metung a pusu at metung a siwala, ban ing Dios pagkaluban na katamung maragul a kagiwan, lugud keya karing kapara tang tau. Nya nga tangan pung sumabi, Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta akimut at dapat maging sagabal tamu king pangimut ning Dios ban sumaup king tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mulat, ing Dios manatili yang tahimik. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta makiramdam, ing Dios manatili yang alang daramdaman. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta italakad iting yatu, ing Dios manatili yang dayuhan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mamatula at paskan a lub, iantala tamu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Nung e ta mikakalugud, ing Dios manatili yang ala. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan mung sumulung karing pusu mi ing lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, magdili-dili e mi ya apakit ing lupa mu. Katmuan mu kami king kekang lugud at maging salamin na kami ning kekang kayapan king metung at metung. Tingan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa king ing sabla ming gagawan, patnubayan ning beluan king kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing bunag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu neng mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Dios kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Subli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngeni king kaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus ta king malugud tang Ibpa, king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu dinan da keng bayung parasan at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Panupaya yu pu, mituki la ring kekatamung second collection. Last week pu kasi fiesta, and that fiesta, mag-second collection for the seminary. Ini pu, regular yan talaga itang third Sunday. Nung e ku pu magkamali, kenyang World Communication Sunday. Anya pu, manyawad yang kasaupan pasibayu ing kekatamung Santa Iglesia. At makanyan mu naman, kaba pung mag-second collection, pakiramdaman taya ing financial statement for the month of April. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ngeni pu, ibie ke kekayu ing statement of income and expenses for the period ending April 2022. O reni pu reng income tamu which were derived from mass collections, 135,571 pesos. Mass intentions, 26,150 pesos. Baptism, 45,600 pesos. Canonical documents like certificates and marriage bonds, 1,600 pesos. Office donations, 12,100 pesos. Online donations, 7,128 pesos, giving us a gross income for the month of April 2022 amounting to 228,149 pesos. O reni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. The following are our operational expenses. Salaries of personnel, 35,000 pesos. Stipends, 18,000 pesos. Fuel and transportation, 5,000 pesos. Communication allowance, 3,000 pesos. Office supplies, 150 pesos, giving us a subtotal of 61,150 pesos. O reni naman pu reng kekatamung parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 42,200 pesos. Utilities like cable, internet, and electric bills, 29,831 pesos and 72 centavos. Miscellaneous service costs, 3,000 pesos, with a subtotal of 75,031 pesos and 72 centavos. So, ing pung kekatamung total operation and parish rectory related expenses is 136,181 pesos and 72 centavos. Deni pu ma-less la from our gross income, so we will still have an excess from income over expenses amounting to 91,967 pesos and 28 centavos. Nung nukarin pu, 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 45,983 pesos and 64 centavos. But as of March 2022, we still have a deficit of 60,929 pesos and 19 centavos. O reni naman pu reng kekatamung parish funds. Our funds available as of March 31, 2022 is 129,048 pesos and 21 centavos. But we have incurred the following expenses. For our church expenditures, 24,116 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Liturgical supplies, 3,000 pesos. Palm Sunday repository and Easter Sunday decorations, 10,000 pesos. Flower decorations, 2,500 pesos. Stipends for the three priests who gave our recollection, 15,000 pesos. Office supplies, 8,961 pesos and 25 centavos. Representation, 13,790 pesos, giving us a total expenses of 88,042 pesos and 25 centavos. Deni pu ma-less la from our funds available as of March 31. So, mika fund balance tamu pa pung 41,005 pesos and 96 centavos, plus our 50% share for parish funds for April 30, which is 45,983 pesos and 64 centavos, plus na mika donation tamu pung 1,130 pesos. So that our total funds available as of April 30, 2022 is 88,119 pesos and 60 centavos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat at pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Dakal pung salamat, Ma'am Agnes, ing kekatamu pung parish treasurer. Dakal a salamat mu naman pu kekayu nung akit yu pu from the pandemic, medyu mibabawi-bawi ne, lakwas na itang milabasan a bulan, uling yapin ing Holy Week ita. This month, atin tamu pung fiesta. Pasalamat ku pu king kasaupan, king pamakiagum at king pamakiabe king kafiestan. Migtau kayu. Ali la mang kanyan. Pero masanting pu, agyang ditak-ditak aumpisan ta ne ngening banwang iti, sana pu kareng tutuki pa, mas paragul deng paragul ing fiesta tamu. Ing pung fiesta, ing mayap a balita, atin pung sinobra karetang meging pondu tamu from the Hermanidad ampo pa pu retang resibaryu, detang resibu a linakad la reng kekatamung coordinators kareng bale-bale. Nya ita pu, e pa ya ring kwenta uling atin pang mapilan reimbursement. Panikwanan mi pung this week or next week, a-report mi ne pu kekayu ini. Pasibayu pu, dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Den pung projects, halos payari na la naman, ikit ye pu itang keng gate. E ye ikit? O ita, yari ne pu, menga-bricks ne naman. Nya pu kasing Holy Week, e pa makakabit ing bricks na, pero ngeni makakabit ne pu ing bricks na, yari ne naman. Ing pung media room, megawa ne pu, atsu ya kening, nya medalumdum pung bagya kening side a ini, uling atsu ne pu ken ing media room, mas malapit pu kareng control. At saka, keng Corpus Christi, mibuklat neng pasibayu ing Adoration Chapel tamu, a temporarily gagamitan da pu deng keng media, ne pu. So this will be on the Corpus Christi celebration, ipatenti ta neng pasibayu ing Santisimo ketang Adoration Chapel. Ing ko pung kutang, o, bisa nung muli, talakad ta na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.